Barod. Agor dy lygaid. Surprise! Ellie Jack! Mae dy ffrindiau di wedi gwisgo fel pobl sy'n helpu. Mae gyda ni nyrs, diffoddwr tân, adeiladwyr, doctor, a heddwas. A sôn am heddlu, de. Wyt ti'n cofio fi'n deitha chdi fod gen i surprise arall i ti heddiw? Wel, mae yna rhywun arbennig wedi dod i ddathlu hefo ni. Mae'r person yma yn ffrindiau mawr hefo plismon preis. O Caca Monkey, rhowch groeso mawr i Constable James! Chi'n iawn! O, fe ti yw Jack. O, Jack, dwi'n edrych mlaen gymaint i dy barti di. Nawr dweud wrthai, byddwn ni'n chwarae gemau? O, beth am gacennau bach? O, pai ti a phoeni, Constable James, fyna ddigon o gacennau bach i bawb. Chi mo beth? Dwi a Plismon Preis yn dwlu ar gacennau bach. O, da iawn! Da ni gyd i gweithio'n galad, dy ffrindiau a fi. Ond mae'n amser i bawb o'r diwedd, fwynhau'n y